Bu dünya sınav yeri. Etme bulma dünyası burası. Sen şöyle bir aynada kendine bir baksana. Ha? Sevgisizlikten, şefkatsizlikten kupkuru kuruyup gittin ya. Canan teyze. Bir şey mi oldu? Dalmışsınız? Yok kızım, stres oldum herhalde biraz akşamki davetten. Ya o kadar insan gelecek. Ay siz çok güzel olmuşsunuz böyle. Siz de çok hoşsunuz. Teşekkür ederim. Baban nerede, gördün mü Halil'i? Geldim ha. Halil bu ne böyle? Niye, ne oldu ki? Ya olmuş mu bu ceketle bu kravat? Palyaço gibi böyle mi geliyorsun davetimize sen ya? Ya git hadi hemen üstünü başını değiştir hadi. Yemin ederim bilerek yapıyor. Gıcıklığına yapıyor hepsini. Halil hemen. Hemen. Lan senin ben. Dedeni gördün mü? Yok, onu da görmedim anne. Toprak da yok ortalıkta. Vallahi geç kalacağız ya. Kendi davetimize geç kalacağız. Masanın üstüne bak düzgün koy onları. Bak o mumlardan bütün masalara konulacak. O lavantaları da koyacaksınız oraya, tamam mı? Yetişmiş. Canan. Ha aşkım. Nasıl oldu? Tamam bak şimdi çok güzel olmuş. Ha? Lacivert yakışıyor her zaman sana. Tamam. Değil mi? Ben de sevdim biraz sanki ya bunu. Tamam bak bu kravatla mendil de çok güzel Ben olmuş. bunu arada da... Tamam. Bu ne ya? Ha? Ya benim gülden hoşlanmadığımı bilmiyor musunuz? Niye getiriyorsunuz bunu? Aşkım gül değil o. Güle benziyor ama gül değil. Lisyantus. Ne? Lisyan. Baba. Babacığım nerede kaldın? Biz seni çok merak ettik ama ya. Yok bir şey kızım. Baba, her şey yolunda mı? Halil gel bakayım seninle. Hayatım, o bardak... Tahir denen herifle konuşmaya gittim. Öbürlerinde kaldı. Herif ayan beyan beni tehdit etti. Yaptıklarınızı biliyorum dedi. Olacak. Var mı içeride başka çiçek? Bak şurada. Buyurun cenaze namazını. Haydi çocuk. Efendim Funda? Benim size bir şey söylemem gerek ama açıkçası çok korkuyorum. Söyle kızım, söyle. Ne korkuyorsun ya? Söyle, sen de söyle. Fuat Demirci Isparta'ya fabrikada açacakmış. Ulan tek tek gelin be, tek tek gelin!